Khusus untuk dunsanak yang lahia tahun 90-an. Baa kaba kini? Lah gadang, lah nikah, atau masih kuliah juo baru? Nah, di siko kito bacarito tentang masa kecil kito dahulu. Baa, lai takana dunsanak kartun favorit yang ditunggu-tunggu tiok hari Minggu? Nah, di siko sanak pasti tahu apo judul filmnyo. Sanak-sanak sadonyo pasti indak sadonyo punyo TV wakatu jaman tu. Pasti samo jo Damin. Samo-samo manumpang nonton di rumah urang, karano indak sadonyo punyo TV di rumah surang-surang. Ayo, ngaku, sia yang nonton wakatu jaman itu di rumah urang?